Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Penyakit batuk dapat menyerang siapa saja, baik anak-anak, orang tua maupun orang dewasa. Jika kita menderita penyakit batuk, batuk tersebut tentunya sangat mengganggu, apalagi jika batuk tersebut batuk berdahak yang disertai dengan lendir dan menyebabkan tenggorokan kita gatal. Untuk mengatasi batuk berdahak yang membuat tenggorokan gatal, kita bisa menggunakan ramuan yang dapat mengencerkan dahak sehingga dahak tersebut dapat dengan mudah kita keluarkan, sehingga jika dahak tersebut dapat kita keluarkan, maka tentunya batuk yang kita derita juga akan segera sembuh. Nah, di sini sudah Bunda siapkan bahan-bahannya, yaitu 3 lembar daun jarak. Di sini daun jarak pagar. Daun jarak pagar ini dapat mengencerkan dahak sehingga dahak yang ada di dalam paru-paru dan tenggorokan kita itu akan dapat kita keluarkan. Selanjutnya yang kita butuhkan adalah 1 batang serai. Serai ini dapat menghilangkan peradangan karena biasanya batuk berdahak itu disebabkan oleh paru-paru kita radang dan infeksi. Sehingga jika radangnya sembuh, insya Allah batuknya juga akan sembuh. Kemudian ini ada 1 ruas kencur. Kencur ini juga fungsinya sama, dapat menghilangkan peradangan dan dapat mengencerkan dahak serta menghilangkan lendir-lendir yang ada di dalam paru-paru kita. Kemudian ini adalah 1 sendok makan madu. Madu ini juga dapat menghilangkan batuk yang kita derita dengan segera. Oke, caranya pertama-tama kita bisa rebus dulu daun jarak ini, kencur dan serai dengan 3 gelas air. Oke, kita bisa masukkan daun jarak 3 lembar, kemudian kita tambahkan 1 batang serai, dan selanjutnya kita bisa tambahkan 1 ruas kencur yang sudah kita geprek atau bisa juga kita parut. Kita akan rebus hingga mendidih dan air 3 gelas ini menjadi 2 gelas. Oke, selanjutnya setelah airnya mendidih dan tinggal 2 gelas, kita bisa matikan apinya dan kita tunggu hingga hangat-hangat kuku. Oke, selanjutnya setelah hangat-hangat kuku, kita bisa masukkan air rebusan dari daun jarak, serai dan kencur ini ke dalam gelas. Selanjutnya kita bisa tambahkan 1 sendok madu. Selanjutnya kita bisa meminum ramuan ini 3 kali sehari untuk menghilangkan batuk berdahak serta gatal-gatal di tenggorokan dan membersihkan paru-paru kita dari berbagai macam infeksi dan kotoran-kotoran yang ada di paru-paru kita. Kita bisa minum pagi, sore, dan malam hari ketika akan tidur. Insya Allah hanya dalam waktu 1 hingga 2 hari maka batuk berdahak dan gatal-gatal di tenggorokan yang kita derita akan segera hilang atau sembuh pergi untuk selama-lamanya. Terima kasih yang sudah menonton videonya. Selamat mencoba. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua. Sekali lagi terima kasih yang sudah menonton videonya. Jangan lupa di like, share, dan subscribe serta diaktifkan tanda loncengnya agar channel ini dapat terus berkembang dan dapat terus menyajikan ramuan-ramuan alami yang bermanfaat untuk kita semua. Dan jika Anda anggap video ini bermanfaat, bisa dibagikan di media-media sosial agar dapat bermanfaat untuk orang banyak. Sekali lagi terima kasih, sampai jumpa kembali.